Bismillahirrahmanirrahim. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ditimpa musibah yang berpanjangan, bukan bermusim. Bahkan Nabi bersabda dalam satu hadis, "Inna min izamil jazai min izamil bala." Sesungguhnya besarnya balasan adalah bergantung kepada besarnya ujian. Dan orang yang paling banyak diuji ialah para nabi, sebab mereka lah yang akan mendapat ganjaran yang terbesar kerana mereka lah manusia yang paling mulia. Sebab itulah apabila ditimpa apa saja musibah, Nabi mengajar kita sebutlah alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah dalam semua keadaan. Apa saja yang berlaku kepada kita sebagai orang beriman, tidak ada yang tidak baik. Maka sebab itu lafaz pujian kena sentiasa keluar daripada mulut orang yang beriman, sama ada dapat nikmat ataupun dapat musibah. Kalau dapat nikmat, Nabi mengajar kita bacalah alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmus salihat. Segala puji bagi Allah yang dengan nikmatnya lagi sempurnalah kebaikan. Dan bila mendapat musibah, Nabi juga ajar kita jangan sebut aduh, jangan sebut sakit, jangan sebut panas, jangan sebut habislah kita. Tapi sebut juga alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah memberi hujan ini, yang memberi musibah ini ala kulli hal, dalam semua keadaan. Kenapa? Sebab sebagaimana kisah Nabi Musa dan Khidir, bagaimana Khidir memecahkan kapal orang miskin, itu adalah musibah. Tapi sebenarnya baik kepada orang-orang miskin. Kalau kapal itu tidak dipecah, maka kapal itu akan dirampas dan hilang semua pendapatan rezekinya. Maka cara nak menyelamatkan musibah yang lebih besar, iaitu kapal hilang dan punca rezeki hilang, maka Allah bagi musibah yang kecil, iaitu kapal itu dipecahkan supaya tidak dirampas oleh raja yang zalim. Begitu juga Khidir membunuh seorang budak yang tidak berdosa. Membunuh anak adalah satu musibah, khususnya kepada ibu bapa. Apatah lagi anak itu kecil dan tidak berdosa. Tetapi kenapa Allah perintah pada Khidir supaya membunuh anak yang kecil yang tidak berdosa? Sebab ialah Allah bagi satu musibah yang kecil kepada ibu bapa itu untuk mengelak musibah yang lagi besar. Musibah yang kecil ialah ibu bapa kehilangan anak yang disayangi, dan musibah yang besar ialah anaknya apabila membesar dia akan syirik, kufur kepada Allah, bahkan anaknya juga akan menyesatkan ibu bapanya. Jadi tengok rahmat Allah dalam setiap ujian. Bila Allah bagi satu musibah, percayalah, yakinlah sebenarnya Allah nak menolak satu musibah yang besar. Jadi kalau budak ini tidak dibunuh, sihat walafiat, ada rezeki, cukup makan, tapi akhirnya dia akan menjadi bahan api neraka. Dan mak bapaknya juga akan sesat. Itu musibah yang lagi-lagi besar daripada COVID-19. Jadi Allah bagi musibah COVID-19 pada kita semua bahkan kepada satu dunia. Sebenarnya tujuannya itulah rahmat Allah untuk mengelak manusia daripada satu musibah yang lagi besar dan kekal abadi, iaitu neraka. Jadi apa saja berlaku, sebagaimana Nabi berada dalam gua, Abu Bakar bersedih sebab Nabi dikuarantin oleh Allah dalam gua yang langsung tidak ada makanan, langsung tidak ada bantuan, langsung tidak ada perhubungan. 3 hari 3 malam Nabi dikuarantin oleh Allah dalam gua Sur. Tapi Nabi tidak bersedih. Bahkan Nabi memberi dorongan kepada Abu Bakar, la tahzan, jangan engkau sedih. Kalau kita dah beriman, kita mentaati perintah Allah, pasti Allah bersama kita dan tidak ada sebab. Bila Allah bersama, tidak ada sebab kita sedih, kita risau, kita takut. Sedih, risau, takut inilah yang menghancurkan hidup manusia. Orang beriman tidak akan sedih kecuali apabila dia melakukan dosa. Begitu juga Nabi Musa AS ditimpa musibah, dikejar oleh tentera Fir'aun ratusan ribu, dan di depannya adalah laut. Dan pengikutnya pula dah ketakutan dan putus asa, sehingga mereka mengatakan pada Musa, inna lamudrakun, habislah, kita akan ditangkap, kita akan dibunuh, kita akan lemas dalam laut. Maka Musa yakin inilah motivasi yang sepatutnya diberi kepada orang yang
faham agama, pemimpin ulama. Jangan bagi kata yang negatif kepada orang yang sedang bersedih. Kata Musa, kalla, sekali-kali tidak. Inna ma'i rabbi, sesungguhnya bersama aku Tuhan aku. Aku buat semua ni kerana engkau ya Allah. Takkanlah engkau akan biarkan aku dan pengikut aku dalam keadaan ketakutan dan mati lemas. Inna ma'i rabbi sayahdini. Tuhan akan tunjuk jalan keluar. Dan ketika itulah datang pertolongan Allah dan akhirnya Musa dan pengikutnya selamat. Maka pengajaran paling besar, bila ditimpa musibah jangan bersedih. Dan yakinlah pasti ada satu musibah yang besar Allah nak elakkan kita, maka Allah bagi musibah yang kecil. Kita dikurung dalam rumah, mungkin Allah nak elakkan kita berada di luar rumah, kita berdosa, buka aurat. Anak-anak keluar berpeleseran dengan teman wanita, teman lelaki. Tapi dengan musibah ini, semua anak-anak berada dalam rumah. Jadi satu nikmat yang besar, satu rahmat Allah yang sangat luas. Sangat luas. Rahmati wa rahmati wasi'at kulla syai'in. Dalam musibah pun ada rahmat. Budak yang dibunuh, yang tak berdosa pun ada rahmat Allah. Percayalah, Allah tidak pernah zalim kepada hamba-Nya, apatah lagi kepada orang yang beriman dan sentiasa taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka marilah kita hilangkan kesedihan, hilangkan kerisauan dan tenangkan hati, kembali kepada Allah. Semoga Allah selamatkan kita daripada musibah yang jauh lebih besar daripada musibah COVID-19, iaitu dosa yang membawa kita ke neraka. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.